It's your girl Pleasure. Always here to bring you pleasurable news for this ogbonge channel, Naija Gist Lovers. Abeg, as e dey be, una help me like, comment, follow, put on the notification bell so you go dey get all our updates dem one by follow. One of our very wonderful writer, song singer, artist and everything, yes, so Simi, she don come reveal say why e be say she dey unable to get pregnant after 3 years wey e be say she just born her pikin. But 3 years no be long time now. Our popular Nigerian singer Simisola don come out o. She don dey talk say finally, make she disclose this reason. Make people no dey tag am, make people no dey call am. They no know wetin e dey pass through. But me, I dey see this thing as being offensive. Say you just dey enter people privacy, dey talk so many things wey no concern you. You no even know why they take their decision, whether na dem just wan stay out of childbearing, or maybe na complications or na health issues. All these things na dey make people dey enter depressions and everything. And people don dey enter Simi well well. They don dey ask am. They don say, "Duduke wey you use take sing Duduke, Duduke don clock 3 years. Why e be say you no wan get pregnant or anything?" Finally o, Simi don come disclose say na reason na im make her, say na health conditions na im make her never wan get belle now. And no be say she no want second child o, yes. Say she want second child and they dey reason am. They don dey talk about am. She and her husband Adekunle, yes, so wey still be im colleague, two of them na song singers, writers and artists. Say since wey be say they get their first child, say she pass through so much. She talk this one for AK Praise NG, wey be say make they understand say alongside her husband wey be say God use bless am, and the first child wey they don born since May 2020. Say the thing be say she develop so many things dem when she born that pikin. She develop so many illness. We no go understand. Yes, they celebrate the Deji second birthday with beautiful videos, even sing song for am, do everything. Say now they dey call the baby say na her twin. Say but make we leave am alone. Based on say all these speculations dem dey get to am. Say imagine say she born pikin, she come get to get dey deaf, like she just get deaf. She no dey, e affected her eyes. She couldn't see. She no dey hear. She underwent so many body changes. Na im make am she wan take her time now, understand herself very very well. And people wey dey come in, dey tell am, come dey ask am why e be say she never wan go born another pikin. Based on say this pikin now don reach 3 years. Say wetin be their own. And as don see, imagine person wey just born pikin, e get issue for ear, e get issue for eye, e get so many things wey affect am, wey change am, which even body in body, everything change. And una know as e dey be. Now she don come out for video talk say since wey be say giving birth now don be problem, make una leave am. The husband wey she marry understand am. Make we no dey mention all this, you no wan born pikin, you wan born pikin, wey be say e dey affect them if they just dey watch, dey listen to all these things. As e even dey, una know, nobody get right to come even dey intrude your privacy. Now she don come out to come dey talk say make she kuku reveal why she never get belle. Make e know whether people go leave am hand. Make they no dey worry am. Make they know say na challenges, na health conditions make am never still get pikin now. One young man o don come out say wetin happen to im elder brother as im elder brother go lodge im side chick for the same resort wey be say he and im wife go for honeymoon. And yes, I think we need to talk much about this thing because this thing don dey go rampant, like e don dey too dey do am. You go get girlfriend, you no go marry am. You go go marry another woman based on any sentiment wey you feel say dey you now, like na wetin make you marry am. You go still go honeymoon with the wife wey you just marry. You carry your own girlfriend put for the same hotel. Na mock you dey mock am, abi na wetin? Anyway, Osaratin Victor Asamado wey don come out, he talk say this one, e cause wahala based on say the wife of him brother come get to discover o, come get to discover say no be she even get the attention of the husband, say na the side chick wey the man don allege give am say nothing dey between them. Say na she im come dey catch, come dey spy, come dey catch the husband with this side chick for the same resort. Tell me wetin go make divorce no go dey high now. Okay, even if you wan do, must still be for that same resort, for your own honeymoon. Oh, anyway, they don come out of, they say this one, e don make the marriage fail. Now this wife come discover, oh, omo, shele come happen. Based on say this one don cause this marriage to fail. Marriage wey never even last 1 week, like just honeymoon wey you go, you carry your girlfriend, your side chick, you no leave am for house or anything, carry am come display for your wife, come still go dey follow am. Na in his own words, so he say just randomly that there is nothing that cannot be done. This, or is it the side chick that came to pay for herself? But everybody got to understand that my brother, like my brother, paid for this resort for the side chick the same time with his honeymoon. Anyway, even if you carry this thing matter go anywhere, this really dey right. The dishonesty, the disrespect dey too much. The infidelity dey too much. If you know say men dey polygamous in nature, but eventually no be like this, no be to disrespect the woman wey you call your own wife. Although country people don dey come out dey talk say the man get right to marry any hand wife wey dey marry, but I no see am like that, based on say, ah, this one dey very, very extreme. One of our very own Pastor Chris, yes, so this one na Pastor Chris Oyakhilome. He don come out to come splash woefully 100 million naira on one talented gospel musician, Testimony Jaga, wey be say he just do one street gospel movement, SGM. Na him be say this man of God come empower am o, help am, give am 100 million naira, make him for achieve wetin he wan achieve. And people don dey talk, people don dey come out, don dey talk say, wow, say this one na real gospel. Because as they take organize am, the banquet wey they do am for Christ Embassy, the television, everything, the testimonies, everything wey even come out from am, they come talk say na so gospel suppose be, no be to dey beef anybody. And this one even bring so many things, bring so many, yes, so souls were won. And na the primary thing wey make this man of God, Chris Oyakhilome, bring out such money, say empower this boy. This one na new gospel musician o, yes o. Jaga na new gospel musician wey be say, I no sure say e don pass 4 years when he enter this lane. And he's impacting, he's making it, he's going viral. Now he don come out like this, so this man use him hand, bring out this money, take encourage am. Maybe say, you know say na just for kingdom investment. Now people don dey come and come dey call other people, come dey say make they see how e dey be, make they see how to promote the kingdom. Anyway, as e dey be, una help me like, comment, follow, put on notification bell so you go dey get all our updates dem one by follow. Thanks, my people. I'll be back.